Hintay basa ti Apokalipsis. Wino ti paltiing ni Jesucristo anaited ken Juan. Iti kapitulo 1. Nagasat dagiti agdingeg ken agtungpal kadagitoy a padto. Umuna, paltiing ni Jesucristo nga inted ti Dios ken kuana. Tapno ipakaamuna kadagiti ad-adipena dagiti banbanag isuda a maaramid to iti mabiit. Ket isu ited na ket pinaibagana gapu iti anghel na. Iti adipena ahwan. Dos, isu a namaneknek iti sao ti Dios ken iti pamaneknek ni Jesucristo kas kadagiti isu amin a nakita na. 3. Nagasat ti bumasa ken dagiti agdingeg kadagiti sasao ti padto. Ket salimutmutanda dagiti banbanag a naisurat ken kuana ta ti panawon a sidigen. May kadwa karatula kadagiti pito nga iglesia iti Asia. 4. Ni Juan insurat na kadagiti pito nga iglesia nga addada iti Asia. Parabor kada kayo kental na nga agapu iti dayjay nga adda ita ket adda idi ken umayto. Ken agapu kadagiti pito nga espiritu nga addada iti sangwanan ti trono na. 5. Ken agapu ken Jesucristo ti matalek a mamaneknek ti inauna nga anak kadagiti natay. Ken ti agturay kadagiti ar-ari ditoy daga. Iti dayjay mangdungdungo kadatayo. Ken nanglukat kadatayo kadagiti basbasol tayo iti darana metlaing. 6. Ket pinagbalin na tayo amay sa apagarian ken papadi amay paay iti Dios ken amana. Adda kuma ken kuana ti dayaw ken ti panagturay iti agnanayon nga awan inggana. Amen. 7. Adtoy isu umay abuyugen dagiti ululep ket makitan to dagiti isu amin a matmata ken kastamet dagiti nang duyok ken kuana. Ket dagiti iswamin akapututan ditoy daga agdong awdan to gapu ken kuana. Kasta kuma. Amen. 8. Siya ti Alpha ken ti Omega kuna ni Apo Dios. Ti adda ita ken ti adda idi ken ti umayto ti manakabalin. Amen. Ti may katluwa karatula, panagparang ni Kristo ken Juan ijay Patmos. Ibili na nga isurat na ti makita na ket paipan na ti masuratan kadagiti pito nga iglesia iti Asia. 9. Siak ni Juan akabsatyo ken makipaglakam kada kayo iti rigat ken iti pagarian ken iti kinaanos ni Jesus. Addak idi ijay puro amanagan Patmos. Maipon iti sao ti Dios ken iti pamaneknek ken Jesus. 10. Siak addaak idi iti espiritu iti aldaw ti Apo ket nangeg ko iti likudak ti maysa dakkel ti timek akasla iti uni ti tangguyog. 11. Kunkunana ti makitam isurat mo iti maysa a pagbasaan ket ipawit mo kadagiti pito nga iglesia ijay Efeso ken ijay Smyrna ken ijay Pergamo ken ijay Tiatira ken ijay Sardis ken ijay Philadelphia ken ijay Laodicea. 12. Ket ti malyawak tapno kitaok dayti timek a makisasao kanyak ket idinto a nagpusipusak nakitak dagiti pito a pagsilawan a nabalitukan.
13. Ket iti nga dagiti pito a pagsilawan. Nakitak ti maysa nga umasping, iti maysa nga anak ti tao, ang nagkawos iti pagananay, ang makagteng agingga iti saka. Ket naglikmot iti barukong ti maysa barikas a nabalitukan. 14. Ket ti ulo na ken bubuok na napudaw da akasla iti dutdut ti karnero apuraw. Napudaw akasla nebi, ket dagiti mata na kasla dala darang ti apoy. 15. Ket dagiti saksaka na umas pingda iti bronze a napasiling akasla naguguran iti apoy ti pagpandayan. Ket titimek na kasla daranudor dagiti adu a dandanom. 16. Ket iti makanawan nga ima na nagigem kadagiti pito a bituin. Ket iti ngiwat na rimwar ti maysa a kampilan a dua ti tadem na. Ket daydi rupa na kasla panaglawag ti init iti karanyag na. 17. Ket idi nakitak napasagak kadagiti saksaka na akasla natay. Ket impataw na daydi makanawan na kanyak a kinunana. Di ka agbuting, siyak ti umuna ken ti kamaudyanan. 18. Ken ti sibibiyag ket natayak idi, ket adtoy sibibiyagak iti agnanayon, nga awan inggana. Ket adda kanyak dagiti tultulbek ni patay ken ti Hades. 19. Isurat mo nga rod dagiti banbanag a nakitam ken dagiti adda ita ken dagiti mapaspasamak to kalpasan dagitoy. 20. Ti palimed dagiti pito a bituin a nakitam iti makanawan ko ken dagiti pito a pagsilawan a nabalitukan. Dagiti pito a bituin isuda dagiti anghel kadagiti pito nga iglesia. Ket dagiti pito a pagsilawan isuda dagiti pito nga iglesia. Trisi. Ket ititinga dagiti pito a pagsilawan. Nakitak ti maysa nga umasping, iti maysa nga anak ti tao a nagkawos iti pagananay, a makagteng agingga iti saka. Ket naglikmot iti barukong ti maysa barikas a nabalitukan. 14. Ket ti ulo na ken bubok na napudaw da akasla iti dutdut ti karnero a puraw. Napudaw akasla nebe, ket dagiti batana kas dala darang ti apoy. 15. Ket dagiti saksaka na umasping da iti bronze a napasiling akasla naguguran iti apoy ti pagpandayan. Ket titimak na kasla daranudor dagiti adu a dandanom. Ket iti makanawan nga ima na nagigem kadagiti pito a bituin. Ket iti ngiwat na rimwar ti maysa a kampilan a dua ti tadem na. Ket daydi rupa na kasla panaglawag ti init iti karanyag na. 17. Ket idi nakitak napasagak kadagiti saksaka na akasla natay. Ket impataw na daydi makanawan na kanyak a kinunana. Di ka agbuting, siyak ti umuna ken ti kamaudyanan. Agyaman akting kapanagdingig kapsat, iti daytoy manin nga panangibasa ti audio Bible. Ket dawatek man no mabalin paki-like ken subscribe tapno ti kastakit updated ka intun sumaron tupay ngay nakpanay upload iti daytoy nga panangibasa iti daytoy nga Bible. Ket niya po Diyos lata ti maywan kada tayo. Amen.